Kihnu Virve tervitus teile, sest et võt temast maksab ikka eeskuju võtta. 85. eluaastat käib ja on peaaegu sama rõõmus kui teie. Nii, pange ennast valmis, võtke käe alt kinni. Valged kajakad kisavad rannal, unapäikesel loojangu eel. Tuule keerises jõuavad randa, valged lained, mis murduvad teed. Meri on tihti juhtub ka nii, meripidu peab siin, lained mürina randuvad siin. Tihti juhtub ka nii, meripidu peab siin, lained mürina randuvad siin. Oota, stopp, oota, teeme ühe asja selgeks. Vaata, niuke lugu on, et meie kandis, me oleme Pärnust, eks ole, et meil on meri, annab meile igasugust asja süüa ja muud ka ja meil on niuke komme, et see laulu lauldakse nõnda, et iga sõna meri peal tõustakse püsti ka. Sinimeri suvahusel pinnal näki neidusid tantsimas näen ja meri on sünge kui haua, ei tähti seal vilkumas näe. Kõik koos! Meri on, meri jääb, meri olema peab, laine laksudes rannale lööb. Tihti juhtub ka nii, meripidu peab siin, lained mürina randuvad siin. Tihti juhtub ka nii, meripidu peab siin, lained mürina randuvad siin. Näki neiu saapunud mul pärga, merelainete soolases vee. Tuule keerisest punutud paelad, minu ümber sa armutult seo. Meri on, meri jääb, meri olema peab, laine laksudes rannale lööb. Tihti juhtub ka nii, meripidu peab siin, lained mürina randuvad siin. Tihti juhtub ka nii, meripidu peab siin, lained mürina randuvad siis. Veel kord, meri on, meri jääb, meri olema peab, laine laksudes rannale lööb. Tihti juhtub ka nii, meripidu peab siin, lained mürina randuvad siin. Tihti juhtub ka nii, meripidu peab siin, lained mürina randuvad siin. Aga nüüd, daamid ja härrad, aeg on jõudnud nii kaugele, et meie harmoonikafestival hakkab lähenema oma kulminatsioonile. Ja ei ole midagi paremat, kui kutsuda lavale üks tänase õhtu olulisemaid erikülalisi. Te kõik teate, kes ta on loomulikult. Tema nimi on Ott Lepland, kes hakkab esinema praegu koos Juhan Uppinaga. Ehk siis tõesti 2 kunni laval. Ott ja Juhan. Ja nii kaua, kuni pille seatakse. Juhaniga me enne juba rääkisime, nüüd on Oti kord käes tõtt tunnistada. Ott, sa oled teinud ükskõik kus kandi pealt vaadata viimase aasta jooksul eriti väga võimsa tähelennu. Sa oled üles astunud filmis.
väga Eesti ühes viimase aasta vähemalt ühes populaarsemas filmis ja teinud seda ka väga hästi. Sa oled väga noor, väga andekas. Minu meelest absoluutselt sa ei ole kuskilt otsast ülbeks läinud, sest Eesti rahvas vaatab seda väga tähelepanelikult. Kas keegi tema väljapaistvatest poegadest, tütardetest läheb ülbeks või mitte? Kas Ott on teie meelest ülbeks läinud? Absoluutselt mitte, just. Aga ütleme, kui me toome lähiminevikust näiteid, selline vastuolulise kuulsusega mees nagu Jaak Joala omal ajal, nüüd, kus me kõik, olgem ausad, teda väga hindame, peame läbi aegade üheks paremaks lauljaks teda. Omal ajal ta seda teps mitte suurem osa rahva jaoks ei olnud. Ütle Ott, kuidas sinul suhe selle, ütleme otse välja, kuulsusega on ta sulle ebamugav? Oled sa sellega juba harjunud, võtad seda kui iseenesestmõistetavat asja ja nii edasi? Noh, ma tahaks kõigepealt täpsustada, et ega ma ei ole veel kaugeltki teps mitte nii kuulus mees, kui Jaak Joal omal ajal oli, aga selles mõttes, et noh, eks iga asjaga harjub ja eks ma olen hakanud võtma seda asja nii-öelda elu loomuliku osana aga ühesõnaga, et sellega peab arvestama, kui artist selle tee valib, et mina olen sellega harjunud ja ikkagi tahaks ka nii jätkata. Ma arvan seda, et ma tean, et su suvi on praegu selline, et absoluutselt iga päev, ilma liialdamata, iga päev on sul kuskil esinemine. Sind kutsutakse igale poole. Sa oled päris palju esinemisi ära öelnud ja ometi oled sa täna siin ühel Eesti väikelinna lõõtspillifestivalil, mis iseenesest ei ole tagasihoidlik, mis on väga ilus üritus, aga ikkagi võiks ju arvata, et no, mis ma siin Lõõtsa festivali teen. Miks sa siia tulid? Noh, selles mõttes, et minu jaoks kohe, kui see ettepanek tehti, ma nägin, et see on selline äärmiselt huvitav ja selline väga teistmoodi asi, et igapäeva nii-öelda oma tavalise repertuaari kõrvalt nii-öelda laulda ka midagi muud ja ütleme ka iseennast selle võrra harida. Et see on juba selline kolmas või nüüd juba hetkel praegu teine pärimusmuusikafestival, kus ma sellel aastal olen ja tuleb ka kolmas siin nädala aja pärast kohe, mis on Viljandis. Ma ei tea, kas ma tohin sellest siin rääkida. Aga igal juhul jah, et minu jaoks on sellised projektid äärmiselt kuidagi huvi pakkuvad ja ma ise tunnen, et lauldes ka, ütleme, mitte ainult popmuusikat, vaid näiteks Eesti rahvamuusikat, et tegelikult see ikkagi ka harib ja see annab väga palju juurde, nii et suurima hea meelega olin kohe nõus. No nii, ja meie esimene lugu siis kannab pealkirja Nostalgiline, mille Eestis kuulsaks laulnud omal ajal Livolinna, lugu pärit ühe inglise bändi The Sailors repertuaarist. Need paigatud purjede rinnad, soolaste tormide hääl ja need ootavad sadamalinnad, mida kõik leida võib seal. On veel sellest vaid laul, kägisev laul seal mastide tipus. Need maad, ööd ja paarid täis mehi ja tüdrukude laternal.
ja veel olema peab kodu mul seal sagivas linnas. Need maad, ööd ja paarid täis mehi ja tüdrukud laternal. On kaugele jäänud need ajad, uttu on kadunud need, veel tuhmid kui kusagil kajad, eksinud udusireen. Kui saaks uneski veel olla ma teel sadama poole, need maadööd ja paarid täis mehi ja tüdrukuid laternal. On veel sellest vaid laul, käiseb laul seal mastide tipus. Need maadööd ja paarid täis mehi ja kodu seal kusagil ka. Aplaus, Juhan Upin. Ott Leplan. Suured tänud. Ma nüüd ei teagi ausalt öeldes, kui hästi ma selle looga hakkama sain selles mõttes, et ma pean piinlikkusega tunnistama, et senimaani olen ma Eesti rahvamuusikaga vähe kokku puutunud, kuigi see pole päris nüüd Eesti rahvamuusikaga nii-öelda. Rock Hotel on selle laulnud nii-öelda Eesti rahva südamesse ja ma luban ennast kindlasti ka tulevikus rohkem ennast pärimusmuusika alal harida. Järgmine lugu kannab pealkirja Õnne tipul ja on Eestis kuulsaks lauldud sellise toreda naisterahva poolt nagu Heidi Tamme ja vist see on The Carpenters on selle loo originaali. Just nimelt, et ookeani tagant siis Ameerika maalt. Ameerika Ühendriikidest ja Eldur Karmo on kirjutanud väga, on mul ilmselt, ma ei tea, kas Juhani käest muidu sain selle informatsiooni kõik ma praegu. Ja kui ma ei eksi, siis ka eelmise loo sõnad olid Elduri kirjutatud. Jaa, ma siin ehin ennast Juhani sulgedega siin, et räägin siin tema infot. Aga Õnne tipul. Täna on mul imeväärne päev, kuigi teised selles imet ehk ei näe. Puhas rõõm silmistas, õied jalg esmas, just kui käiks ma ringi kaunis unen näos. Siiski tean, et ma ei näe nüüd und, käes on hoopis minu elu tähetund. Maailm värve on täis, peitu pilv täna jäi, sest et sina ise oled lõpuks siin. Muu ees kõik maailma teed on lahti, ma laulma tipul, sest et lausa õnne tipul olen nüüd. Kui mu kõrval vaid päevi jagad ilusaid, käime koos kõik maailma teed. Kõikjal oma nime kuulen ma, millest tuleb see ei põhjus selgeks saa. Kas nii leht puhkab puul, on see lind või siis tuul, aga kuulda sellist hellitust on hea. Ja et täna õnn on igal pool, siis mu mõtteid täidab üks ja ainus soov, et ka homme meil võiks samamoodi olla kõik, nii mu juurest endist viisi viib
õnnelikud saan. Mu ees kõik maailma teed on lahti, ma laulma kipun, sest et lausa õnne tipul olen nüüd. Kui mu kõrval vaid päljagad ilusaid, käime läbi koos kõik maailma teed. Mu ees kõik maailma teed on lahti, ma laulma kipun, sest et lausa õnne tipul olen nüüd. Kui mu kõrval vaid päljagad ilusaid, käime läbi koos kõik maailma teed. Ott Lepland. Juhan Upin. Räägi siis järgmist kisa. Väike veesõõm. Tõstis purjed üles öises fjordis ja särasid veel tuled mustas vees. Üks väike tüdruk kalju lüüe murdis, kui ratta juurde astus roolimees. Õis langes alla ranna vahupiiri ja tuule laulu kustus vaikne nutt. Laev uljalt tulgu mere poole tüüris ja ookeani jõudis hommikul. Jäid maaran ja kaljul väike maja ja sillale viib alla kitsas tee. Veel hõljuks nagu üle fjordi vee, siis meremehe nukker lauluga ja mees roolis rinna vastu ratas surub. On iga laine vaenlane ta ees, silm otsib aga õrna naise kuju ja silmapiiri valge vahuses. Õis langes alla ranna rahupiiri ja tuule laulu kostus vaikne nutt. Mees uljalt tulgu mere poole tüüris ja ookeani jõudis hommikul. Juhan Upin veel kord, daamid ja härrad. Järgmine laul on üks selline laul, mõtlen, et kavas oli küll üks teine laul, aga ma laulan selle laulu, mis kavas on peale seda laulu, mis ma nüüd laulan. Et täitsa tore, mulle siin väga meeldib ja mõtlesin, ma laulan ühe sellise Eesti filmiklassikast tuntud laulu, aga ma teen seda natuke omamoodi. Ja selle loo nimi on Kui on meri hülgahall ja ma olen teda natuke
natuke oma võtmesse keeranud, et ma loodan, et ei pahanda, ma tean, et see on selline Eesti rahvale väga südamelähedane laul. Nii. Kui on meri hülgehall ja sind ründama suur hall. Kui on meri hülgehall ja sind ründamas suur hall, nõnda hea on mõelda siis, et seal kuskil rannaliin ja mere ääres väike maja ootamas on mind. Nii hea on mõelda siis, et seal kuskil rannaliin ja mere ääres väike maja ootamas on mind. Seal, kus vana kaev on, kriuksuva ja värav on. Seal, kus vana kaev on, kriuksuva ja värav on. Akna taga õhtu eel vaatad mere poole veel ja mere ääres väike maja ootamas on sind. Nii hea on mõelda siis, et seal kuskil rannaliin ja mere ääres väike maja ootamas on. Ootamas on mind. Kui me juba rahvuslikuks läksime. Kodu ei piira need metsikud mäed, mis kõrguvad pilvede alla. Mu
kodu ei emba ka müüride käed ja tihti ta värav on valla ja tihti ta värav on valla. Nii sageli valla on see. Mu kodu ei ümbritse põhjatud sood ja laaned ei valva ta rahu. Mu kodu on väike ja minuga koos. Mu pere ju siia vaid mahub. Mu pere ju siia vaid mahub. Mu pere jaoks ruumi on vaid. Mu pere ju siia vaid mahub. Mu pere jaoks ruumi on vaid. Kord aastas ta nurmedel vililo pead ja nõrk on ta koskede kohil. Nii väike ta on ju, et tihti ma ei tea, kas temast ma lauldagi tohin. Kas temast ma lauldagi tohin. Kas temast ma lauldagi võin. Kas temast ma lauldagi tohin. Kas temast ma laulda. Kas temast ma laulda. Kas temast ma lauldagi võin. Ma nüüd laulaks ühe enda laulu ka, kui võib. Ja ma loodan, et kui te seda lugu teate, siis te laulate äkki kaasa. Kui te oleksite nii lahked, palun. Kuula, mis räägib silmapiir, kuula, kui kaugele ta viib, kuula, mis tuulel öelda veel, kuula nüüd. Vaata, kui pimedus on teel, oota. Neis valgus püsib veel, kuula. Kui singab sinu maa, kuula. Mis vaikuses see
neid lihtsaid hetki vaid sa kuula. Kas südamel on varjudesse tee on mööda leid, ma vaatan ja otsin ikka veel, on vaikusel see võim. Heliseda siin, ma ootan siin, just poolel teel, sa kuula, hüüdma saad mu mis vaikusesse jäi, kuula neid lihtsaid hetki vaid sa kuula. Kas südamel on sa suured tänud. Teie ees Ott Lepland.